Glava sedma. A kad car sjeđaše kod kuće svoje i gospod mu dade mir svuda u naokolo od svih neprijatelja njegovih, reče car Natanu proroku: Vidi, ja stojim u kući od cedrova drveta, a kovčeg Božji stoji pod zavjesama. A Natan reče caru: Što ti je god u srcu, idi, čini, jer je gospod s tobom. Ali onu noć dođe riječ gospodnjak Natanu govoreći: Idi i reci sluzi mojemu Davidu, ovako veli gospod. Ti li ćeš mi načiniti kuću da u njoj nastavam, kad njesam nastavao u kući otkad izvedoh sinove Izraelove iz Egipta do danas, nego sam hodio u šatoru i u naslonu. Kuda god sam hodio sa svim sinovima Izraelovim, jesam li jednu riječ rekao kome od sudija Izraelovih, kojima zapovjedih da pasu narod moj Izraela, i kazao: Zašto mi ne načinite kuće od cedra? Ovako dakle reci Davidu sluzi mojemu: Ovako veli gospod nad vojskama, ja te uzeh od tora, od ovaca, da budeš voć narodu mojemu Izraelu. I bjeh s tobom kuda si god hodio i istrijebih sve neprijatelje tvoje ispred tebe, i stekoh ti ime veliko kao što je ime velikih ljudi koji su na zemlji. I odredit ću mjesto narodu svojemu Izraelu i posadit ću ga, te će nastavati u svom mjestu i neće se više pretresati, niti će ih više mučiti nepravednici kao prije. I od onoga dana kad postavih sudije nad narodom svojim Izraelom, i smirit ću te od svih neprijatelja tvojih. Još te ti javlja gospod da će ti gospod načiniti kuću. Kad se navrše dani tvoji i počineš kod otaca svojih, podignut ću sjeme tvoje nakon tebe, koje će izaći iz utrobe tvoje, i utvrdit ću carstvo njegovo. On će sazidati dom imenu mojemu i utvrdit ću prijesto carstva njegova dovijeka. Ja ću mu biti otac i on će mi biti sin. Ako učiniš to zlo, karat ću ga prutom ljudskim i udarcima sinova čovječijih. Ali milost moja neće se ukloniti od njega, kao što sam je uklonio od Saula, kojega uklonih ispred tebe. Nego će tvrd biti dom tvoj i carstvo tvoje dovijeka pred tobom, i prijesto će tvoj stajati dovijeka. Po svim ovim riječima i po svoj ovoj utvari kaza Natan Davidu. Tada dođe car David i stade pred gospodom i reče: Ko sam ja, gospode, gospode, i šta je moj dom, ti si me doveo do ovde? Pa i to ti se još čini malo, gospode, gospode, nego si govorio i za dom sluge svojega na dugo vremena. Je li to zakon čovječiji, gospode, gospode? Ali šta će još te David da ti govori? Pa ti znaš slugu svojega, gospode, gospode. Radi riječi svoje i po srcu svojemu učinio si sve ove velike stvari, obznanjujući ih sluzi svojemu. Zato si velik, gospode Bože, nema takoga kakav si ti, i nema Boga osim tebe po svemu što čusmo svojim ušima. Jer koji je narod na zemlji kao tvoj narod Izrael? Kojega je radi Bog išao da ga iskupi, da mu bude narod i da steče sebi ime i da vam učini velika i strašna djela u zemlji tvojoj pred narodom tvojim koji si iskupio sebi iz Egipta od naroda i bogova njihovih? Jer si utvrdio sebi narod svoj Izraela da ti bude narod dovijeka, a ti si im gospode Bog. I tako, gospode Bože, riječ koju si obrekao sluzi svojemu i domu njegovu, potvrdi za svakda i učini kako si rekao. Neka se veliča ime tvoje dovijeka da se govori: Gospod je nad vojskama, Bog nad Izraelom. I dom sluge tvojega Davida neka stoji tvrdo pred tobom. Jer ti si, gospode nad vojskama, Bože Izraelov, javio sluzi svojemu govoreći: Dom ću sazidati tebi. Zato sluga tvoj nađe u srcu svojem da ti se pomoli ovom molitvom. Tako, gospode, gospode, ti si Bog i riječi su tvoje istina. Ti si ovo dobro obrekao sluzi svojemu. Budi dakle voljan i blagoslovi dom sluge svojega da bude dovijeka pred tobom. Jer ti si, gospode, rekao i tvojim će blagoslovom biti blagosloven dom sluge tvojega dovijeka.